kadom don mali tum afrang sin li ben kado e phan same kadom ba jelo la pen e kado vera ta men salam bo don mali tum lapen mang ke jong semen salam bade pini ala marjan mang ta pangcheng pon senang don mali tum lapen pini ala marjan mang e tum ningkan isi long pen hitum la mobile recharge konan se tum cho thaplo lapen e tum ningkan stong pen ke thap atang ka ko ansi ke dam lai tum nang tum la bang so 5 bang chichini ma lapen mang ke jong se chichi ni pade tum la bang so abi jo long kelang le pa jing no nang tum lapen e ningkan siang bong pen tum ko ansi ke thama lapen e ko ansi ke dam mai tum taka la bang ke chichi bon lapen e non bang ke dik ang ton hedi calculate la pa sin non ni na tum than lok bo bang ke ching si bang edi 149 rupees la bang ke thabang kom sida la dai ar so tum si thabong ang lagi pin so tumai lagi thap sida 149 apa jong si tum ningkan siang bong ben thapo dai tum ano ke dami 1788 rupees dam pula lapen det pen bang ke lapen det bang 230 boyon si tum ningkan silong thapo dai di ke dam ji lata 2760 rupees dam pula pan ke 1.5 GB lo la bang 230 pot bangai aro lapen det bang ke 2 GB yon sinang bode tum 299 rupees mane 300 tak thak hen 299 rupees boyon si tum 12 months am bom thap ji play tum 3588 rupees la tage dam la pen isipen budam bre tum lan veta dorde tum la pen 1.5 pole thap deta dorde la 2 GB pole thap deta tum dorde ka use bang pen budam bre di tum ningkan slong pen ang bong ke dam ji 5000 ke 4000 ke talking noi tum la bang so ang bong 5000 pen la 4000 la pen ga dok tum bang di muni tum ke thabang ke ong nai nai pole pen la an ke dam vek ji la pen muni tum no hedi la pen ke du chu haban bang ador ong bai ni puram di del he ata min ke thap nai ke lama ti muni tum hendi 230 li 299 la bang so bosi thabang ong ma di amani di ni lan wesi ni calculate pon chor lan wesi isi pen budam re tum hedi ningkan song pen ang bong pen tum dam nai tai tum pen hot ke igyat huda dui igyat hot bang ke tum aro extra thap chok 50 rupees 1 GB thon la son posi thap chok ti mati di pen hedi la si di ni het ang tum nei sa dam lap si di tu tel ke dam ji si tum hedi ningkan song pen 5000 kalte 4000 ang bong ke tum tok ling lan ma ge per mai tum chisap dam et pod hedi dormer tum do tana ta ke da mobile recharge men thela pen a mobile pen cheng lock recharge so thap hedi pin non bang ke la non nge recharge ve de do ek the pi ma di mi ai the vi ma di kadu era ta hasi ang thela dos la bang ke 200 yo por pen ani ta pang thang so yo tia he la recharge se ave pod hedi 200 jo koson sine ani koson sine ani ka pang thang din ma pu hedim ani apor so lang lem de ti pen me yang ra ti so bang la pen bang ke tum recharge song thap chok lo pod hedi apor dam me theng dilo lage ave lo daksi tong dik ko ta si to ver por lage asi di dorme tum pini abi jo bai pans kang tong ka do hena do me thang me kadom